Хула кунӗ тӗлне пысӑк парне Шупашкарти 55-мӗш шкулта ҫӗнӗ спорт лаптӑкӗ уҫӑлчӗ. Ӑна халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. Уяв кунӗ ҫӗнӗ лапама баскетбола вылякансем йышӑннӑччӗ. Эрнере 4 хутчен тренировкӑна ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ку вырӑна спортсменсем тӳрех куҫ хывнӑ. Ӑна туса ҫитерессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Татьяна Иванова спортӑн ҫак тӗсне суйланӑранпа 5 ҫул. Хӑй вылякан ушкӑнри хӗрсемпе ӑсталӑхне туптама малашне кунта ҫӳресшӗн вӑл. Мана площадка питӗ килӗшрӗ. Питӗ лайӑх выляма кунта. Кольцо питӗ лайӑх. Пире пурте килӗшрӗ. Кунта пӗтӗмпех хальхи технологисене тӗпе хурса тунӑ. Малтанхи асфальт вырӑнне те резин сий. Ал-урана ыраттарасран, аманасран хӑрамалли ҫук. Площадка питӗрӗнсе тӑмӗ. Ҫакӑ ачасем карта урлӑ каҫса ӳкесрен аван. Ҫак шкулта ӗҫлетӗп эпӗ 20 ҫул ытла. Малтан кун пек площадка пирӗн пулман. Халь вот лайӑх площадка туса пачӗҫ. Ачасене вӗренме те, заниматься тума та питӗ лайӑх. Тренировкӑсем ирттерме те питӗ лайӑх. Эпир шанса тӑратпӑр, ку площадка пӗртте пушӑ тӑмасть. Каҫхине те, кӑнтӑрла та кунта вылякансем пулаҫҫӗ. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем кӑна мар, мини-футбола вылякансем, спорт туризмӗпе кӑсӑкланакансем те кунта пушӑ вӑхӑта усӑллӑн ирттерме пултарӗҫ. Сӑмах май, шкулти баскетбол команди те, футболистсем те хула шайӗнче малтисен ретӗнче. 2022 ҫулти шкул лигин ӑмӑртӑвӗнче спортсменсем пӗрремӗш вырӑн илнӗ. Педагогсен туризм слетӗнче те 55-мӗш шкула ҫитекенсем пулман. Малашне вара кӑтартусем тата та аванрах пулмалла. Ҫӗнелнӗ лаптӑкра спортпа туслӑ кашни ҫынна хапӑл. Ман ача 2-мӗш класа кать ҫак шкулта. Каҫхинесенче каҫпа килсе хамӑрта выляшӑн. Каникул вӑхӑтӗнче ҫулла та ҫамбек каҫхине лайӑх килме. Уроксем вӑхӑтӗнче те унта пулаҫҫӗ. Кивӗ площадка пурччӗ. Аван кивелсе ҫитнӗччӗ, вӑл пӗчӗкрех пулнӑ, кун пекех пулман. Ку пысӑкрах та, ҫӗнӗ те веҫ лайӑх. Спорт площадкине халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. Пӗтӗмӗшле хакӗ виҫӗ миллион та сакӑр ҫӗр хӗрӗх пин тенкӗ яхӑн. Вӑл шутран 75% хула хыснинчен, ҫирӗмӗшӗ республика бюджетӗнчен, пиллӗкӗшӗ халӑхран. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.